to si? Unsay imong tanawon dira? Ay, mong kap, wala nang gidala. Dili man niya suoton. Unsay na imong sanina? Ha? Wow! Wala, kauna na si Z. Touch, dali, touch. Let's go. Asa tato Z? Uy, sa to. Sa to Z. Hala. Naalagi baboy. Mag-rally. Rally. Ano ka dyan ibak? Z, saan na? Platesaurus. Number 1. 1 na ito nakita. Hi! Hi na si. Saan na? Tato. Dinosaur. Hi. Touch it, touch it. Touch dali. Apa? Ang sabi ni mo, isa lang? Hi, Tato. Hi. Hi, Tato Daghan. Dimetrodon. Nga na daw Dimetrodon. Hello. Say hi, Z. Saan ang next? Napaisa oh. Wow! So cool! Unsa color na? Unsa color na? Baryonyx. Hi! Hi! Di, tanawa yung tang oh. Murag ng urog. Okay, mangita tag ano doon. Tan. Unsa na? Kani. Mga tiki doon gani. Unsa kaya na si oh? Look oh, na small na dino. Unsa kaya na? Velociraptor. Velociraptor. Nga na, dahil kagamay yung Velociraptor. Pangita na siya eh. Mom. Let's go, let's go. Oo, na si mama. Punta na siya. Unsa mo na ay? Murag baby. Ang pututoy niya. Hi, Tato. Hi. Ano siya mga samad? Amat. Stop. Triceratops. Pila yung horns? No, yay. Yay. Yayay siya. Yayay yung tiil. Wow! Pinakong effect food. Ay, sama di siya mo. Gani, nakita ganin ako na sa Triceratops! Saan na? Sana. Dili mo na Triceratops. Pili na mga Triceratops. 1, 2, 3. 50 tops. Stegosaurus? Styracosaurus. Styracosaurus? Stop. Dili. Mom, pa. Sana. Saan na? Ikagat yung robot niyo ay Triceratops. New Triceratops? Shin Triceratops. Look, terang mata niya. Kasi, gunit ito, gunit. Look. Lone sa na, Z. Z. Saan na? T-Rex. T-Rex! Wow, so big! Imong sanina, unsa na? Imong sanina? Fine.
Hinog pa? Tat pa. Uy. Unsa na? Tat pa. Tat pa. Unsa na? Desmatosuk. Unsa? Bago siya nga dinosaur. Bago yun, wala naman gani. No ipis. Ipin na si? Takot ko. Stegosaurus. Tukos. Na siya yung mga plates. Butan man eh. No. Butan man yung dinosaur. No tatot. Takot. Takotos. Tigana. Tukutos. Gahapon lang to. Unsa? Unsa yung hands? No and right. Okay. Pa. Unsa na? Sororototots. Sororototots. Ngi. Ngi. Unsa na Z? Sororototots. Lobster? Wala ini kamot zi. Lobster dad. Zi ano mo lang. Unsa na? Carnosaurus? Carnotaurus di ay. Carnotaurus. Hi. Hi. Ano siya gikaon zi. Kay kinsa na? Big tattoo. Big dino? Alo, sukuan niya oh. Unsa yang giit? Baby tattoo. Nagkaon siya og baby dino? Mm. Oo. Ingna ayaw. Unsa na si? Manocosaurus? Manokisaurus. Kunami Don. Hi. Go run, go. No big tattoo. Kahoy wala. Tuno. Happy. Tyrannosaurus. Parasaurolophus. Parasaurolophus. Okay. Parasaurolophus naman. See? Unsa na? Pteranodon! Nasa mo Pteranodon na sticker? Wow! Atan. No kaputos. Unsa daw? No kaputos na. Ano? Pterosaurus? No kaputos. Di ba taas yung beak, oh? Ano siya yung eggs yun? Masig pa. Ayun. Takotos. Stegosaurus. Triceratops.